Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Самделова. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ тусӑмӑрсем. Аван-и? Лайӑх пурӑнатӑр-и? Кану кунӗсене тухӑҫлӑ ирттерсе умри ҫӗнӗ эрнене пирӗнпе пӗрле кӗтсе илме эсир хатӗр пулӗ тесе шанатпӑр. Пурне те телейлӗ, илемлӗ, ырӑ ир сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм эфирта. Паян эпир сире ҫак эрнене тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр та тӳрех хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштарма васкатпӑр. Паян пирӗн тӗпеле Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ӗҫтешӗ, Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ Маргарита Мельникова килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, Маргарита Николаевна. Ырӑ ир пултӑр, Маша, ырӑ ир пултӑр, Дима, ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Маргарита, эсир еплерех кӑмӑл-туйӑмпа ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Паян эпӗ яланхи пекех хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑм. Уйрӑмах ӗнтӗ паян эсӗ хӑнана чӗнтӗн те тата та яваплӑрах, ҫавӑнпа та ӗҫе васкавлӑрах килме тиврӗ. Кӑмӑлсем тулли, кӑмӑлсем аван. Ман яланах пӗлес килетчӗ, телевидени редакторӗсем пирӗн пекех ирех, ирхине ирех килеҫҫӗ ӗҫе е кайӑка юлса килеҫҫӗ-и? Ӗҫ кунӗнче вӑл яланах тӗрлӗрен пуҫланать. Хӑш чухне, тен, района тухса кайма тивет, тен, тата пӗр-пӗр съемка лартса пама пултараҫҫӗ. Хӑш чухне ирхине ҫиччӗ валли те килепӗр, ҫиччӗ ҫуру валли те килме пултаратпӑр. Ахаль чухне те ӗҫ кунӗ тӑххӑртан пуҫланать. Киле таврӑнасси те ҫакӑн пекех. Ҫапла вӗт Маргарита миҫере киле ҫитессине пӗлместӗн те. Тӗрлӗ района, тӗрлӗ яла илемлӗ ӳкерчӗксем ӳкермешкӗн пултаруллӑ чӑваш халӑхӗ пирки сюжетсем тума кайсассӑн. Ҫапла, чӑнахах та, Маша, тӗрӗс калатӑн. Хӑш чухне киле миҫере каясси паллӑ та мар. Анчах та хӑвӑн ӗҫне пурнӑҫласа пӗтермесӗр, паллах ӗнтӗ, эсӗ ӗҫе пӑрахса хӑварса киле тухса каяймастӑн. Ҫавӑнпа та сан ҫинче яваплӑх, сана шанса панӑ ӗҫе санӑн туса пӗтермелле, вара тин, паллах ӗнтӗ, киле ҫул тытма юрать. Эпир Димӑпа ӗҫ вырӑнӗнче ларатпӑр та тӳрех сана ӗҫ пирки тӗпчеме пикентӗмӗр. Анчах та Маргарита пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн та, мӗнле эсир Чӑваш наци телевиденине лекнӗ, эсир ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, журналист пулма ӗмӗтленнӗ-и, ӑҫта вӗреннӗ? Тӗплӗн-тӗплӗн хӑвӑрпа паллаштарсамӑр. Эпир, паллах, сирӗн илемлӗ сассӑра яланах Чӑваш наци телевиденийӗнче, хыпарсенче, ытти кӑларӑмсенче, сюжетсенче итлесе киленетпӗр, сире курса савӑнатпӑр, анчах та сирӗн пирки пирӗн телекуравҫӑсем пурте тӗплӗн пӗлмеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Мӗнех, Мария, питӗ нумай ыйту сан чӑнахах та апла пулсассӑн пӗтӗм ыйту ҫине хурав пама тивет иккен. Мӗнех, эпӗ ҫуралса ӳснӗ Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче ҫиччӗмӗш класс таран ӗнтӗ эп ялти шкулта ӑс пухнӑ. Кӑшт каярах вара ҫиччӗмӗш класс пӗтерсен Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ лицея ӑс пухма килнӗ, 11-мӗш класс таран унта вӗреннӗ. Каярах ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗнӗ, анчах та эпӗ журналист профессийӗ пирки ӗмӗтленмен. Ача чухнех эпӗ яланах вӗрентекен пулатӑп тесе пурне те калаттӑмччӗ. Пуканесемпе шкулла выляттӑмӑр, хамран кӗҫӗнрех ачасене те парта хушшине лартаттӑм. Пӗтӗмпех вӗренеттӗмӗр. Питӗ учитель, питӗ вӗрентекен пулас килнӗ манӑн. Анчах та шӑпа хӑех Чӑваш наци телерадиокомпанине илсе ҫитерчӗ. Чӑн малтанах эпӗ тӑван радиора вӑй хума пуҫларӑм. Кӑшт каярах ӗнтӗ вара Чӑваш наци телевиденине куҫарчӗҫ. Редакторсем ҫитменрен ҫак ӗҫе сӗнчӗҫ те эпӗ килӗшрӗм. Халь ӗнтӗ паянхи кун та ҫакӑнта вӑй хуратӑп. Сана килӗшет? Кӑмӑла каять, чӑнахах та ӗҫ кӑмӑла кайсассӑн, паллах ӗнтӗ, ӗҫе тулли кӑмӑлпа пурнӑҫласассӑн кирек епле ӗҫ те ман шутпа хавхалантарать, ҫавӑнпа та юратнӑ ӗҫе ман шутпа яланах тулли кӑмӑл-туйӑмпа пурнӑҫламалла. Вӑт эсӗ каласа кӑтартрӑн, эпӗ яланах вӗрентекен пулатӑп тесе шутланӑ терӗн. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха? Тен, санӑн шкулта ҫакӑн пек юратнӑ вӗрентекен пулнӑ, тен, лицейра ҫакӑн пек куҫ хывнӑ вӗрентекен пулнӑ? Мӗнех, ку чӑнахах та тӗрӗс калатӑн, Маша. Манӑн аслӑ аппа пур. Лариса Николаевна вӑл. Вӑл ҫамрӑкранпах ӗнтӗ шкулта вӑй хуратчӗ. Ун ҫине пӑхса, унран тӗслӗх илсе манӑн ун пек пулас килетчӗ. Вӑл яланах ырӑ кӑмӑллӑскер пурне те итлеме пултаратчӗ, пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫатчӗ, ачасене питӗ юрататчӗ. Мӗн ҫамрӑкран шкулта вӑй хунӑран Шкулта вӗреннӗ чухне те эпӗ ӗнтӗ ун патне урок тума ҫӳреттӗмччӗ, вӑл яланах мана сӗнӳ-канаш паратчӗ, изложенисем, сочиненисем ҫырма пулӑшатчӗ, тӗрӗслесе паратчӗ. Ҫавӑнпа та пуль ун ҫине пӑхсах ман питӗ вӗрентекен пулас килнӗ. Вӑт эсӗ каларӑн-ха аппа пуррине пӗлтертӗн-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ҫемьере миҫен-ха эсир? Эпӗ туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Эпир пиллӗкӗн. Пирӗн ҫемьере тӑватӑ хӗр тата манӑн пичче пур. Халь ӗнтӗ пурте ҫемьеленнӗ, пурте ҫемьеллӗ. Яла час-часах кайса ҫӳретпӗр. Пирӗн ялта атте пурӑнать. Атте патне килсессӗн, паллах ӗнтӗ, пӗтӗм аппасемпе, пиччепе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн, ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн ача-пӑча сасси янраса тӑрать килте. Шӑв-шав, ҫавӑнпа та яла час-часах кайса ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Эсир кӗҫӗнни? Эпӗ кӗҫӗнни. Питӗ кӑмӑллӑ вот Дима эпир илтрӗмӗр. Маргарита каласа кӑтартрӗ, Лебедев ячӗллӗ лицейра ятарлӑ пӗлӳ илнӗ терӗ. Ҫак лицея лекме мӗнле тӳр килчӗ-ха? Вот вӑл чи ҫӳллӗ шкулсемпе танлашакан лицей пулнӑ вӗт-ха. Унта кашни иккӗмӗш ҫынна илеймен. Вот ҫавӑнта вӗреннисене эпӗ паянхи кунта вот телейлӗ ҫынсем тесе шутлатӑп. Ҫапла, Маша, вӑл вӑхӑтра питӗ ҫӳллӗ шайри вӗрентӳ учрежденийӗ шутланнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫак шухӑш ӑнсӑртран пырса кӗчӗ. Халӗ ӗнтӗ питех те астумастӑп. Питӗ вӗренме кӗрес килнӗ манӑн, ҫакна астӑватӑп. Шӑпах та аслӑ аппа та, аттепе анне те ҫак шухӑша ырларӗҫ. Малтанхи тапхӑрта, паллах, йывӑр пулчӗ. Питӗ киле каяс килетчӗ. Малтанхи вӑхӑтра кашни эрнерех яла анса ҫӳренӗ, яла кайса ҫӳренӗ, питӗ киле каяс килнипе. Кӑшт каярах ӗнтӗ вара саккӑрмӗш класа вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑххӑрмӗш класра кӑштах ӗнтӗ лӑпланса ҫитнӗ. Тус-юлташсем те тупӑннӑ, тус-юлташсемпе те пӗр чӗлхе тупма май килнӗ. Вара ӗнтӗ лӑпланса вунпӗрмӗш класс таранчченех пӗлӳ пухма тӳр килнӗ. Тӗпчет те тӗпчет тесе калать пулӗ-ха Маргарита ман пирки. Дима, эсӗ те ыйтса пӗл-ха. Эпӗ ҫакӑн пирки шутлатӑп. Яланах пуринчен те ыйтатӑп, мӗнпур телерадиоведущисенчен. Маргарита, саншӑн ӑҫта ӗҫлеме йывӑртарахчӗ, радиора е телевиденинче йывӑртарах-и? Ой, питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Ҫавӑнпа пуринчен те ыйтап эпӗ ҫакна. Тӗрӗссипе каласассӑн, чуна уҫса калас пулсассӑн, радиоран те ытларах яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм кирлӗ. Эсӗ радио итлекенсемпе хутшӑнатӑн, вӗсенчен те ҫак ыр кӑмӑллӑха куратӑн. Вӗсем яланах шӑнкӑравлаҫҫӗ, тав сӑмах калаҫҫӗ, пурне, пурин патне те салам сӑмахӗсене илсе ҫитерме тӑрӑшатӑн. Питӗ нумай радио итлекенпе хутшӑнатӑн. Телевидени ӗҫӗн те вӑл кӑштах урӑхларах. Кунта эпир ытларах хыпарсене тишкеретпӗр, хыпарсене тӗпчетпӗр. Ҫакӑн те, ман шутпа, ҫак пысӑк уйрӑмлӑх. Анчах та, ман шутпа, кӑшт маларах каласа хӑвартӑм ӗнтӗ, кирек епле ӗҫе те чунтан юратсассӑн, паллах ӗнтӗ, кӑмӑла пырсассӑн сана ҫак ӗҫ, ӑна тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама пулать пулӗ. Кӑсӑклӑ шухӑш каларӑн эс. Чӑнах та, мӗншӗн тесен эп унччен шутланӑччӗ телевиденинче ӗҫлеме йывӑртарах тесе, мӗншӗн тесен телевиденинче сана кураҫҫӗ, радиора сана курмаҫҫӗ, сасӑ кӑна илтӗнет, анчах та радиора апла пулсан ӗҫлеме йывӑртарах, мӗншӗн тесен хӑвӑн кӑмӑла, хӑвӑн кӑмӑл-туйӑма эсӗ радио итлекенсене сасӑпа кӑна каласа пама пултаратӑн. Сана курмасть никам та, ҫавӑнпа та йывӑртарах. Ку кӑсӑклӑ шухӑш чӑнах та. Ҫапла, санпа килӗшетӗп чӑнахах та. Телевиденинче тӗрӗс калатӑн, сана пурте кураҫҫӗ, сана пурте илтеҫҫӗ, сан ҫине пӑхаҫҫӗ. Анчах та радиора вара сан Пӗр инструмент кӑна, сасӑ кӑна. Ҫапла, сасӑ кӑна сан ҫыннӑн чун хӗлӗхӗсене саспа, сан хӑвӑн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмупа тыткӑнлама пултармалла. Паянхи кун вара эсӗ, Маргарита, телевиденире ӗҫлетӗн пулсассӑн та куракансен чунӗсене тыткӑнлатӑн. Кашни хыпарсен кӑларӑмнех тулли кӑмӑлпах пӑхатпӑр. Нумаях пулмасть эсӗ правительство ҫуртӗнчен тӳрӗ эфира та тухма пултартӑн. Вот тӗлӗнетпӗр. Маша, ҫавӑн пирки те пӗлетӗн эсӗ. Эпир пӑхатпӑр, паллах та. Питӗ йывӑр вӗт-ха тӳрӗ эфира ҫакӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ информацине куракансем патне илсе ҫитермешкӗн. Хыпарсене те пӗрре мар тӳрӗ эфирта эсир тухса курнӑ, каласа кӑтартӑр-ха телекуравҫӑсене. Ҫакӑн пек эфирсене тухнӑ чухне кӑлтӑксем пулнӑ-и? Хӑвна мӗнле алӑра тытса чармалла, мӗнле лӑпланмалла? Чӑнахах та, Маша, эпӗ ӗнтӗ телевиденинче нумай пулмасть ӗҫлетӗп, пӗлтӗр ҫулларанпа. Ҫавӑнпа та тӳрӗ эфирсене ӗнтӗ вырӑнтан тӳрӗ эфирсене тухса курманччӗ. Нумай пулмасть леш эрнере ҫак утӑма тума тиврӗ. Паллах, ӗнтӗ хама хам алла илтӗм. Ҫакӑн пирки каласассӑн, паллах, чӑн малтанах лӑпланмалла. Унтан пуҫри шухӑшсене ҫавӑрттармалла. Ҫак шухӑшсене ӗнтӗ телекуравҫӑсем патне илсе ҫитермелле. Енчен те эсӗ пӑлханатӑн пулсассӑн, хумханатӑн пулсассӑн, телекуравҫӑ ҫакна туять, ҫакна сисет. Ҫавӑнпа та чӑн малтанах хӑвна хӑв алла илсе хӑвӑн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлама тӑрӑшмалла. Ҫакӑ ҫеҫ ман шутпа пулӑшать. Пӗлтӗр ҫулла килнӗ терӗн телевиденине, аса ил-ха пӗрремӗш эфира. Пӗрремӗш эфир июль уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпӗ телевиденине куҫрӑм. Куҫсассӑнах эпӗ ӗнтӗ радиора ӗҫленӗскер, пурте паллаҫҫӗ, пурте пӗлеҫҫӗ тенӗ пек кунта ӗнтӗ манӑн ӗҫтешсем. Пӗрремӗш кунхинех мана сюжет ҫырма явап тыттарнӑ, пӗрремӗш кунхинех санӑн ҫак тема, ҫакна ҫырмалла. Эпӗ ӗнтӗ юрать терӗм те кунӗпех тӗпчерӗм, съемкӑна кайса килтӗм. Ун чухне наци вулавӑшӗнче мероприяти иртнӗччӗ ачасем валли, интереслӗ, кӑсӑклӑ спектакль. Ҫак спектакль пирки ӗнтӗ, паллах, телекуравҫӑсем патне илсе хыпар илсе ҫитерме тӳр килчӗ. Ҫак сюжета тивӗҫлӗ шайра ҫырса патӑм пулӗ тесе шутлатӑп. Пӗрремӗш кунхинех манӑн сюжет эфира кайрӗ. Йывӑр пулман апла пулсан? Йывӑр пулман. Кӑмӑл-туйӑм енчен мӗнлерехчӗ? Кӑмӑл-туйӑм енчен те мана питӗ лайӑх кунта йышӑнчӗҫ. Ӗҫтешсем калатӑп, пурте пӗлеҫҫӗ, пурте паллаҫҫӗ. Пӗр компанинче ӗҫленӗрен питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Ун пек кӑлтӑксем пулман. Мӗнле калас, хӑнӑхнӑ тапхӑр, ҫынпа хутшӑнса хӑнӑхас тапхӑр пулса иртет хачӑн малтанах ӗҫе вырнаҫсассӑн, ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫсассӑн. Ман вара ҫак тапхӑр сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Пӗрремӗш кунтанах эпӗ пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ, пуринпе те пӗртан калаҫатӑп, хутшӑнатӑп. Тав тӑватпӑр хуравсемшӗн. Эпир уҫӑ эфирта пулнӑ май ир пулсан кӑларӑма куракансене ятарлӑ режимпа пурӑннӑ май мӗне сунма пултаратӑн-ши, Маргарита? Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ халӗ килсенче лараҫҫӗ, хӑйсене упраҫҫӗ. Паянхи урамри лару-тӑрӑва пӑхас пулсассӑн килте ларнӑ чухне мӗн тума сӗнетӗн вӗсене? Вӑт эпир, сӑмахран, юратнӑ телекуравҫӑсем сире валли ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн ӗҫтеш телекуравҫӑсен кӑмӑлне тыткӑнлакан Маргарита тата мӗн тума сӗнме пултарать-ши? Ҫапла чӑнахах та Маша пирӗн ҫут тӗнчере кӑсӑклӑ та кӑткӑс лару-тӑру хуҫаланать. Пирӗн Чӑваш Енре те ӗнтӗ килте лармалли тапхӑр пырать. Ҫавӑнпа та паллах ӗнтӗ сӑлтавсӑр килтен ҫынсем тухмаҫҫӗ. Кам вара ӗҫлет, паллах ӗнтӗ вӗсен ҫак лару-тӑрӑва пӑхмасӑр вӑй хума тивет. Эсӗ каларӑн ӗнтӗ, Маша, пирӗн те, сирӗн те телекуравҫӑсем патне хыпарсем те илсе ҫитермелле, кӑларӑмсене кӑлармалла. Ҫавӑнпа та эпир пӗр канмасӑр ӗҫлетпӗр. Телекуравҫӑсене мӗн сунма пултаратӑп-ха? Паллах ӗнтӗ, ҫак ятарлӑ режима пӑхӑнма тивет. Килте ларма май пулсассӑн килте ларма тӑрӑшмалла. Килтен те, паллах, яланах кам ялта, ялта вара ӗҫ тупӑнсах тӑрать пуль тесе шутлатӑп. Халь ӗнтӗ ҫурхи ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ, пахчара пуҫтармалла, акмалла. Паллах ӗнтӗ, ялта ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама пулать. Енчен хулара пулсассӑн кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланма ман шутпа май пур. Ҫак самантпа усӑ курса кӑмӑла каякан кӗнеке вулама пулать е пӗр-пӗр кинофильм курма пулать. Ачасем пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, ҫак вӑхӑта ачасемпе пӗрле ирттерме тӑрӑшмалла. Ачасемпе яланах кӑсӑклӑ юмах вуласа памалла е пӗр-пӗр кӑткӑс япала ӑсталамалла. Паллах ӗнтӗ, ачасене тимлӗх уйӑрсассӑн ман шутпа ҫав тери вырӑнлӑ. Маргарита, эсир ӗҫе ҫӳретӗр, хӑвӑр сирӗн ӗҫе ҫӳремеллех, акӑ ун пирки каларӑр эсир. Сирӗн килтисем вара, сирӗн ҫемье мӗнле ҫак тапхӑра ирттерсе яраҫҫӗ? Тӗрӗс эпӗ ӗҫе ҫӳретӗп, анчах та дистанци мелӗпе вӗреннӗ май манӑн аслӑ хӗр пӗрчи пӗрремӗш класра вӗренет. Паллах, ӗнтӗ кӑштах йывӑртарах пире, мӗншӗн тесессӗн тус-юлташсемсӗр вӗсем тунсӑхлаҫҫӗ. Вӗренӳ енчен мар, вӗренӳ енчен пӗтӗмпех йӗркеллӗ, кашни енче пурнӑҫлама тӑрӑшать. Анчах та питӗ тус-юлташсемсӗр тунсӑхлать. Ҫак тапхӑр иртсе каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Кӗҫӗнни те кашни кунах, кашни ирех мана ӑсатсарать, алӑк патне пырса тӑрать те вара, анне, хӑвкалах ӗҫе каятӑн, мана садике леҫсамастӑн, кӑлҫан садика леҫтаратӑн тесе кашни ир мана ҫак ыйтӑва парать. Ҫапларах килте вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Паян ӑсатаймарӗ пулӗ-ха. Паян эпӗ питӗ ир тӑрса килтӗм. Куҫне уҫса пӑхрӗ те, ӑнланса илеймерӗ пулмалла, утиялне витсе хучӗ те малалла ҫывӑрчӗ. Вот ҫемье ӑшшине упраса пыракан хӗрарӑмӑн яланах ӗлкӗрмелле тем тума та. Акӑ Чӑваш наци телевиденинче ӗҫленӗ май сюжет та ҫырмалла, съемкӑна та каймалла, садикрен ывӑлне илсе килмелле, хӗрачине вара шкултан апат пӗҫермелле, тирпейлемелле. Мӗнле пӗтӗмпех ӗлкӗретӗр? Паллах ӗнтӗ, чылай ӗҫ пурнӑҫламалла, чӑнахах та килӗшетӗп, анчах та пур ҫӗре те ӗлкӗретпӗр ӗнтӗ, пурнӑҫӗ ҫавӑн пек, ним те тӑваймастӑн. Паллах, мӑшӑр питӗ ӑнланать, пулӑшма тӑрӑшать. Асанне пирӗн питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, асанне яланах пулӑшса пырать, мӑнуксене мӑнуксемпе вӑхӑт ирттерет. Хӑш чухне, паллах ӗнтӗ, ялта та пӗр вӑхӑт хушши пурӑнма пултараҫҫӗ асанне панче. Асаннен ярас килмест мӑнуксене, анчах та калатӑп, шкула ҫӳренӗ май, паллах ӗнтӗ, вӗренмелле ытлашши нумай пурӑнаймастӑн. Ҫапла, питӗ кӑмӑллӑ итлемешкӗн ҫакӑн пек тулли хурава тата тепӗр кӑсӑклӑ ыйту та ҫуралчӗ. Паян рок-н-ролл ҫуралнӑ кунӗ, Маргарита. Ҫакӑн пек уяв, ҫакӑн пек уяв пулма Ҫапла, ҫакӑн пек юрӑсене эсир итлетӗр-и? Рок-н-ролл, ман шутпа, вӑл питӗ йывӑр жанр. Ман шутпа, ҫавӑнпа та ман кӑмӑла каймасть вӑл, манӑн чун патне выртмасть, итлемест тесе ҫирӗплетсех калама пултаратӑп. Мана ытларах ӗнтӗ кӑмӑллӑ юрӑсем килӗшеҫҫӗ, мӗнле каламалла, мелодичный вырӑсла каласассӑн, чуна лӑплантаракан е хӑш чухне ӗнтӗ паллах чуна хавхалантараканни те кирлӗ, ҫавӑн пек хаваслӑ, илемлӗ юрӑсене итлеме кӑмӑллатӑп. Юлташсем, хаклӑ куракансем, эпир сире пурне те ҫак уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паян ака уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗ. Кашни кун уяв тесе калама та пулать. Чӑнах та килте ларнӑ чухне те ҫакӑн пек уявсене паллӑ тума пулать. Паян калӑпӑр, ҫак уява эсир рок-н-ролл юррисене итлесе паллӑ тума пултаратӑр. Уяв ячӗпе сире пурне те. Чӑнласах та тата тепӗр ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уяв пур. Шӑпах та паян хисеплӗ телекуравҫӑсем ака уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫейре чун ыйтнипе ырӑ ӗҫ тӑвакансен кунӗ шутланать. Эпир шансах тӑратпӑр, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫав тери нумайӑн. Сире паянхи куна та ырӑ ӗҫ туса ирттерме сунатпӑр. Ҫак лару-тӑрупа ырӑ ӗҫ туни вӑл ятарлӑ режима пӑхӑнни пулӗ. Килтен тухмасӑр ларма тӑрӑшни тата хӑвӑр ҫемьешӗн тӑрӑшни. Тата Мария, эпир пурне те иртсе кайнӑ космонавтика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Ҫакӑ вӑл чӑнах та питӗ пӗлтерӳллӗ, пӗлтерӗшлӗ уяв. Ҫавӑнпа та сире пурне эпир иртсе кайнӑ космонавтика кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Тата тепӗр уяв пирки те паянхи кун аса илмесӗр пултараймастпӑр. Православи тӗнне ӗненекенсем ӗнер кӑчкӑ уявне паллӑ турӗҫ. Апла пулсассӑн эпир сире те Ҫак уяв ячӗпе саламлатпӑр, сирӗн пурнӑҫ яланах ҫутӑ, таса, илемлӗ пултӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑмра Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ Маргарита Мельникова. Маргарита, вот эрнене паян эпир сирӗнпе пӗрле пуҫлатпӑр. Телекуравҫӑсене ҫак эрне тухӑҫлӑ ирттӗр тесессӗн мӗн сӗнме, мӗн сунма пултаратӑр-ши? Паллах ӗнтӗ, ҫак эрнене тухӑҫлӑ ирттерес тесессӗн чӑн малтанах ӗнтӗ ирех тулли кӑмӑл-туйӑмпа вӑранмалла. Тутлӑн апатланмалла, кам ирпе апатланать, кам апатланма ӗлкӗрет. Вара ӗнтӗ, паллах, кун каҫа хаваслӑ та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа пулсассӑн, йӑл кулсассӑн тус-юлташсемпе хутшӑнсассӑн ман шутпа кашни кун тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ иртсе каймалла пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та паянхи куна тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ирттерсе яма сунас килет. Кам вара килте ларать, паллах ӗнтӗ, кӑмӑла каякан ӗҫсемпе аппаланса вӑхӑта ирттерме пултаратӑр. Эпир килӗшетпӗр ҫак сӑмахсемпе сире шӑпах та Маргарита Николаевнан сӑмахӗсене, вӑл хушнине пурнӑҫлама ыйтатпӑр. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм чунра пулсассӑн кунӗ те илемлӗ пек туйӑнать. Ҫывӑх ҫынсене те ҫак кӑмӑл-туйӑма парнелеме май пур. Ӗмӗт-тӗллевсем пирки пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Ӗмӗт тӗллевсем паллах ӗнтӗ вӗсем пур, анчах та хам пирки калас пулсассӑн ҫынсем питӗ хӑйсен умне пысӑк тӗллевсем, пӗлтерӗшлӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ, темле питӗ пысӑк япала пирки ӗмӗтленеҫҫӗ, калӑпӑшлӑ япала пирки ӗнтӗ. Эпӗ ытлашши ун пек ӗмӗтленме юратмастӑп, пӗчӗк утӑмсемпе, пӗчӗк тӗллевсем патне утатӑп. Ӗмӗтсем те ман вӗсем чун тӗпӗнче упранаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене питех ҫынна каласа пама та юратмастӑп. Анчах та вӗсем чун тӗпӗнче упранаҫҫӗ, вӗсем хӑҫан та пулсассӑн пурнӑҫланасса эпӗ кашни кунах шанса тӑратӑп. Эпир те, паллах, шанатпӑр. Ҫапла ведь, Дима? Ҫапла шансах тӑратпӑр. Сире, Маргарита, эпир малалла та ҫакӑн пек ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тавах сире паян пата, паян пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Мария маншӑтпа пире куракансем тепӗр хут аса илтермелле. Хаклӑ куракансем, ятарлӑ режима пӑхӑнса эсир нумайрах килте ларма тӑрӑшӑр, урама тухса ҫӳреме сахалрах тӑрӑшӑр. Кирлӗ чухне кӑна лавккана кайса килме, йытӑсемпе урама уҫӑлса ҫӳреме, ытти япаласене вара эсир кайрана хӑварӑр. Акӑ халӗ уявсене пӑхӑнса халь пирӗн Мӑнкун эрни пуҫланать. Уявсем пулсассӑн та хаклӑракансем эпир сире килте ларма сӗнетпӗр. Тек ӑҫта та пулин кайса килес тесен те уява килте лармалли пирки манса ан кайӑр, хаклӑ куракансем. Чӑнласах та ҫапла, хаклӑ телекуравҫӑ. Енчен те эсӗ паянхи кунтан та пулсассӑн килте ҫакӑн пек ҫирӗппӗн ларма шут тытатӑн пулсассӑн эсӗ хӑвӑн сывлӑхна кӑна мар, хӑвӑн таврари ҫын. ҫынсен сывлӑхне те упратӑн. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Тусӑмӑрсем ҫавӑн пекех эсир ятарлӑ дезинфекци мелӗсене те кунсеренех туса ирттерӗр. Унсӑр пуҫне дезинфекци шӗвекне вӑхӑтран вӑхӑта алла тата ӗҫ вырӑнне е килте ларакан-тӑракан, утса ҫӳрекен вырӑнсене сапма тӑрӑшӑр. Урама тухас пулсассӑн перчетке тӑхӑнма манса ан кайӑр, паллах та, ятарлӑ питлӗх теҫҫӗ. Маска тӑхӑнма та манса ан кайӑр. Хӑвӑра упрӑр. Хӑвӑр упрансассӑн пирӗн пуласлӑх ҫутӑ пуласси пирки манса ан кайӑр. Кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ирӗк парӑр, тепӗр хутчен аса илтерсе хӑваратӑп. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ, пултаруллӑ ертӳҫӗ. Хыпарсемпе, кӑсӑклӑ сюжетсемпе сире кунсеренех савӑнтаракан Маргарита Николаевна Мельникова пулчӗ. Маргарита Николаевна тесех калас килет, мӗншӗн тесессӗн ҫав тери хисеплетпӗр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Кашни сюжетпах кураканӑн чунне, кураканӑн кӑмӑлне тыткаламалла пултӑрччӗ. Кашни сюжет, кашни эсир ҫыракан тӗрленчӗк кураканшӑн чун апачӗ пек пултӑрччӗ. Эсир хӑвӑр ӗҫе юратнине эпир туятпӑр тата куратпӑр, сенкер экран урлах, ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӑнӑҫуран ытларах нимӗн те сунаймастӑн пулӗ, мӗншӗн тесессӗн эсир паянхи кун хӑвӑр вырӑнта, хӑвӑр чӗре суйланӑ ӗҫрех, ҫавӑнпа та мӗнпур лайӑххи сирӗнпе пӗрле пултӑрччӗ. Тавтапуҫ Мария, тавтапуҫ Дима. Хӑнана чӗннӗшӗн, мана ирех вӑратнӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе хутшӑнма, питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе калаҫма. Тавтапуҫ, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр та хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Паянхи кун ҫак эрне тухӑҫлӑ пултӑрччӗ тусӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑма эпир, Дмитрий Верьялов, Тата Мария Самделова ертсе пычӗҫ. Юлташсем, сире эпир пурне те тепӗр хут ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа тата ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Сывпуллашиччен вара сире пурне те тимлӗ пулма ыйтатпӑр та умра пирӗн ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пулнине аса илтеретпӗр. Ҫак самантрах гороскоппа паллашӑр та ҫак умри куна тухӑҫлӑ ирттерӗр. Чипер! Сурӑхсем паянхи кун телейлӗ пулнӑран юрласа та ташласа ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Семинарсене хутшӑнни сире ӗҫре ӑнӑҫусем тума пулӑшать. Ҫӗнӗ пӗлӳ сире тӗрлӗ проектсенче пурнӑҫа кӗртме май парать. Нухрата пӗлсе тӑкаклама сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем хӑйсем пурнӑҫланӑ ӗҫе пӗтӗмлетме сӗнеҫҫӗ. Ҫакна ӗҫре ҫеҫ мар, килте те туса ирттерес пулать. Хӑвӑр маттур пулнине кунне темиҫе хутчен хӑвӑра аса илтерӗр. Ӗҫри ӑсталӑх сире ӗҫтешсенчен ӑшӑ сӑмах илтме пулӑшӗ. Йӗкӗрешсем паянхи кун пустуях вӗриленсе тӑраҫҫӗ. Ӗҫре сире паян пурте тарӑхтарса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Харкашуллӑ самант ҫитсе пынине сиссен айккинелле пӑрӑнӑр. Килте те асӑрхануллӑ пулӑр, тӑвансемпе тавлашусем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Раксене паянхи кун тӗрлӗ шухӑшсем чӑрмав кӳмӗҫ. Эсир яланах пӗр япала ҫинчен шутласа ухмаха персе пурӑнатӑр. Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, вӗренме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Командировкӑна кайни сире професси енчен ӳсӗмсем тума пулӑшӗ. Арӑслансене паянхи кун пурте вӗсене хирӗҫ тӑнӑн туйӑнать. Пустуях ҫапла шутлама кирлӗ мар. Кӑмӑллӑ ҫынпа калаҫса хӑвӑра лӑплантарса ярӑр. Мӗн ҫинчен шутланине йӑлтах савнӑ ҫынна пӗлтерме кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем паян кунӗпех ура ҫинче ҫывӑрса ҫӳреҫҫӗ. Кӗпене те тепӗр май тӑхӑнса яма пултараҫҫӗ. Пар сӑмах вырӑнне ил тесе калаҫҫӗ. Пит-куҫа илем кӳртме илем салонне кайма ӑнӑҫлӑ кун. Савни сирӗн шутпа пур енчен те тӗслӗх пулмалла. Тарасасем, паян сирӗн хӑвӑра алӑра тытма пӗлмелле, нухрата перекетлемелле. Эсир нумай парне илсе тултарни аван, анчах та укҫа шута юратнине манма кирлӗ мар. Пӗр-пӗрне юратакансем пӗр шутламасӑрах ЗАГСа кайма пултаратӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Скорпионсем паян пур ӗҫе те тӑрӑшса пурнӑҫламалла. Документсемпе ӗҫленӗ чухне тимлӗ пулмалла. Йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр кун. Ухӑҫӑсем паянхи кун ытларах килте ӗҫсене пурнӑҫласа вӑхӑта ирттерӗҫ. Тӑвансем сиртен тахҫантанпах пулӑшу кӗтнӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пулӑшнӑшӑн ӳкӗнме пачах та кирлӗ мар. Илемлӗ фильм е картинӑсен куравне кайса курма ӑнӑҫлӑ кун. качакисем паян хӑйсен хуйӑхлӑ куҫӗсене палламан ҫынсенчен те пытараймӗҫ. Ҫуркунне ҫитни те, хӗвел пӑхни те чунри ыратӑва мантараймӗ. Эсир савнипе уйрӑлнинче хӑвӑрах айӑплӑ. Ҫавӑнпа та макӑрма кирлӗ мар, каҫпа ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма пултаратӑр. Шывтӑкансем паянхи кун тахҫанах шыранӑ япалана тупаҫҫӗ. Ҫак вӑл кивӗ сӑнӳкерчӗк ҫеҫ мар, тахҫанах кӗтнӗ хӑвӑрӑн иккӗмӗш ҫурри те пулма пултарать. Ӗҫре те, килте те тирпей кӗртме ӑнӑҫлӑ самант. Пулӑсем паян тинех хӑйсене килӗшекен ӗҫ тупаҫҫӗ. Анчах та тӑвансем сире темшӗн ӑнланасшӑн мар. Уншӑн вӗсем ҫине ҫилленме кирлӗ мар. Уҫӑ кӑмӑлпа тата пысӑк хавхаланупа савӑнса ӗҫлер. Пӗчӗк укҫана та пухса пырсан пуҫтарма пулнине ан манӑр.